antes de las vías embrujadas del tren, supuestamente ahí hay fantasmas. Nos vamos a estacionar ahí y supuestamente unos niños que murieron ahí en un tren deberían empujar el carro en neutro. Vamos a ver qué tal. Para que vean que aquí no hay manos todavía, no hay nada, no hay manos, no he puesto nada, está original. Solo. Está moviendo solo. Se movió solo. Did you put it up there? It's better? Yeah. Aquí unas huellas y aquí arriba también hay varias. Uy, no.